Uggúa Ruáingga koumottún fañssúa átiyar ola dhaái lagedde né? Aññí saidde ze zentú faiyúntun añára Ruáingga koum ibáre misuse goríyoré, zar bisines te goríyoré solibólla saádde deházar. Yá aróggua ARO buli, ARO buli hoiyóre Arkan Ruáingga Organization buli hoiyóre uggúa statement niyalaiyé. Yá hoówa asé añárattún, koum óilde uggúa, átiyar ola dhaái óilde fañssúa, aijjó fañssúa yé miliyóre ekkán Arkanor hañi fáça fán zaga loi nofarí. Iín átiyar ola dhaái buli hoiyóre añárar muúntu iín kiyólla ana foredde? Añárattú bicí gom lagedde. Iín kiyólla edún gorá foredde? Uggúa koum, uggúa army, ekkán awaz, uggúa lidar, héndilla mazé hók loi fare dé. Endilla damicái bazi, etúwa fañssúa, sóuwa, háñttuwa, doccúa, edún átiyar ola dhaái loiyóre dec loi fare. Iín hone cíkaiyé dé tuáñrare? Naingeri iín. Iínoré hoóde personal business. Iínoré hoóde nizor business gorá. Ruáingga koumor namor uore business gorón. Iín kiyólla goródde? Koum ibá fúçot baijjé tulí lo. Dukkót foijjé cúkkot aní do. Mosibotot foijjé asán gorí do. Muckil óiye yíanttú súrai do. Tuáñrar ham iín, uggúa gorí ham goró. Tuáñrare edún guruf iín banaibólla ejazot iín diyé dé hone? Añára yó banai fari yá, añára yó Arkanor bútore góliyoré, aññí yó jenerel, aññí yó manúic fozon loiyoré, aññí uggúa kúli fari. Tuáñrare deháiyum né noóile kúliyoré? Koumoré kiyólla komzur gorí felódde? Átiyar ola dhaái zeto bicí óibo, koum ibá eto komzur ói zaibogói. Dhaái bicí óile ham bicí óde noó. Dhaái bicí óile yá doódde héndilla yá afosor mazé maramari diba, nizor koumoré hótom goríba, buzón né? Nizor koumolla kessú ham nogoríba. Iín kiyólla goródde tuáñra iín? Yá Halim guruf bóle, zibá niki ARO, Arkan Ruáingga Organization bóle yá, Kurban Uddin de asé, statement ekkán bair goijjé. Statementor mazé macállah leké dé hín dé bicí cúndor leké. Arkan de asé azad gorí féla statementor mazé. Kintu baár kúle zailé WY bade kessú nái, yaba bade kessú nái, Ruáingga koumoré súri mara bade kessú nái, kum mara bade kessú nái. Buzón né? Toi iín kiyólla goródde? Iín añárattú tuáñrar iín edún am guruf iín lagedde kiyólla? Hákor mazé morsura mai háita né iín? Iín nolage, nolager. Iín ze fate banai fare army uggúa. Aññí Abdulla ye banai faijjum zaiyoré Arkanot. Ehón banai faijjum aññí. Saiba né tuáñra noóile? Iín kiyólla goródde? Nizor koumoré iín hótom gorí felódde. Edún ken am guruf ókkol kúli boi táikke? Iín bazar kúilló dé né náki? Baiyonor duan kúilló dé tuáñra? Ruáingga koumor namor uore, uwe, boddac nuaiyóre añára. Edún átiyaror tonzim iín añárattú lagedde kiyólla? Cónnir bóle 500, baánnir bóle 100. Cónnir 500 ói kessú gorí nofarí. Baánnir 100 óiye beggún gorí fari. Buzón niya? Iín báñgi feló, báñgiyóre uggúa gorógoi. Iín kiyólla edún? Edún am guruf iín azad goródde hoçé? Bangladecor Ruáingga refugee kemot. Ítare súri marer, ítare súri marer, beçi háñttua doccúa loór, uitar zer fuare fet bazai der. Órain, iín ki goródde tuáñra iín? Iín ki goródde? Ar boddac nuaiyér, ar boddac nuaiyér tuáñrar maa bala iín. Iín báñgi feló beggúlun. Báñgiyóre uggúa goró, uggúa. Koum Ruáingga hoóde koum íba uggúa. Ruáingga hoóde koum íbar army óibo dé uggúa. Lidar óibo dé uggúa. Zaré banaibá mano. Toi awaz ówa foribó dé ekkán. Buzón né? Beggúnor ek moksód. Eto dóilla army iín nokúliyo. Iín behazor, iín behazor. Iín ekkána bon gorí feló, bon gorí feló. Tuáñrar ziín niki bazar kúilló, bazar iín ekká bon gorí feló. Iínoré cók lagedde, bazi ól cók lagedde. Ar saitó mone nohoódde iín. Allahu Allah. Iín ki gorédde hoói nofaríya. Óiye, óiye, bazi ól. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.